í heiðaskóla, þemaði jólin. Við ætlum að fara að kíkja á þemadagana og spjalla á nokkra þessa kaka. Komið með okkur. Hvernig líst þér á þessu tempur? Ágætleg. Já. Ertu með vini? Nei. Engur. Í hvað af þeim? Ég í Kongberg, í Jólalandi og... Þessi var góð. Þetta ertu ekkert nú duglega að fá að nýja tempur? Jú, ég var mér duglega að nýja vini og vini. Takk. Hvertu að hafa væla? En núna getur við kynst nýjum vinum. Já, það er svo sem ég held að... Byrja hans. Ég er alltaf að taka jólahátti fyrir okkur. Hátti, hátti! Hó, hó, hó! Hæ, hæ! Hér við erum í Egló. Voru þess danskilegði. Hæ, hæ! Kan þú við syngja fyrir oss på dansk? Nei, det kan jeg ikke svært. Ikke? Nej, jeg... Kom over, mine favoritte kendere! Nej, kan jeg ikke synge, nej. Det kan jeg ikke. Nej, det kan du give os din julegrinde? Ho, ho, ho! Glædelig jul! Og når vi ellers ser ind og sådan, har du da sikkert ikke et jolabrador? Inden sådan, hvor det tredje jolabrador, og gav en gave i kødsikker. Takk að jóla hláturinn. Hó, hó, hó. Og svo jólalagið endan. Snjókott falla á allt og alla. Börnin leika og slökka slökka sér. Þetta salt eða sýkur? Þetta sýkur? Á þetta geta sýkur? Ó, en hérna, með við smakka kökunar til að dæma. Ég er þetta fyrir um þig. Hann er opnið. Ég má ekki gleyma þig. Opnið. Já. Æ, er það blessa ára þeim? Sæður. Ég sé þú út að baka. Já, spilir þig, hann var að byrja ræðið. Er það gaman? Já. Með við fór smakka kökunar. Gjör þú vel. Hann brennur og einn eitthvað. Hann brennur og rúslega fjóð. Þetta er pokalegtinn. Þú getur fokkinn ósýkla brennt. Þetta er hann bara. Þetta er hann bara. En er þetta alveg ósýkla? Akkur er svona lélegur bakk. Ég er ekki lélegur bakk. Þessa er hann á mísinn við bara aðeins. Þessa er fyrir veitt fokkaði þetta. Æ, ég bara tekur sæni. Það er því að það er með hann. Það er það ekki, það er það ekki Jón. Problem! Það er Óðinn. Jólalag á jólaball við höldum í kvöld. Ég ætla að kyssa þig undir mig stiltein í kvöld. Við kerta ljósins loga götu ljóma, söngva lóma. Gömlu lögin, syngjum dátt, hvað er jólin? Væðu aðeins lengur, en hver gaman væðu þá? Yeah boy! Woo!